Akariba ntura ya Kionyone wodi Enkwene ni bothite chiringi nusu milioni kenda guchwa mukandarathi wa kubathondekera barabara ya kumira Ramine Ntemwene. Akariba baba kiaria bugite atongire bao bara bathurire ni babatejaniririe na gutiwe wanagiria kinya gukinya ntere kubathondekera barabara eu bariuga kumirieria na maketha jange jamiunda ni untu ubatwikirite mpanga ni untu kajira kau gate kungania kinya no kilomita 1 na ni thina inene kiribo mutugikare naranirite na atongerie baba na nagutwa chikinya. Akaribaja kaunti ya Meru gwithutira buraereka withire nandi na nyuma ya kuona akarikia gubagichenjera njira bongwa untu bubu nandi ni bonekene southimenti wandine ya Nkwene nturene ya Kionyone ale akariba bothene chiringi 500,000 ja kurima njira eje ya kugwathania ntura yao na njira nene ya Ntemwene gwita Nkubu njira ira bakuga batona mutongere okumithithia ala kuringana urekari gutingarika na bikibiki umba gwitiro twaita mbea cietu tona cietu mbea cietu cia 500,000 na tona tucwe karakta tumirie itukoboreka jiraka mwaka ya 2017 twathiria Karambe toya kuona ote muntu ugututethia nontu twambirire gitara ya mwesimu wa munya ngabana toya gitara ya mwesimu wa Kiroto ngabana twarombo tethio tutona toya mwesimu wa Kawira twarombo tethio tutona tweta kwa mwesimu wa Sandiraka atwira twetere atuteyaniria na nditona bautwe mere ana bacoka cukuru next year katuchithithirie kajira gaka kana kaume karukirite aja kaingirita gacicoka kuguru mwanka kena mi mwanka mouro gaskuru na no kuona no thina twenwe kinya woni ntiomba kunira ayo ntinthuki maguru ni njira ira akariba bakuwa kumiria machiara jao jamiunda batiumbaga na kinya na gwita cukuru bariuga bakurukagira kagita gakomo mono kagite ne kambura ntureje ndire mama yani kawa ituriragia ng'ombe itunaeria ria omba kuba mtu agwete nyeria ikitie ndirire getika rionthe ukeba nyamu kuronitie majani rongorwa rungi ukeba ya gwire yetana ruje ukeya kuthwa kinya cukuru ana bagita baikagwo ni aciari watuika antu amtu ethwetete ngugine ciawe kaikitie mwana cukuru antu atwethwa mtu ngugine ciawe na mwana nete kanisa na kongo ukawira tuteta ekurube twaciere baba kwewa na tukamataga na migongo kwithira njere otengare yumba kunero no te bikibiki yumba kunero kwa aciere betu ibalija thina la betete kutharimo kenge itwirera twena ana ba nasare no mwanka muciari akamate mwana agikia cukuru rongo rwa rungi kinya ngoke thore no mwanka igwe bubuye no ntubana baba inge bamunekangirite maguru na tori baba be witness that ana baba inge bamunekangirite aja ujo na baba mama sibitare anto baeria tuli maria na twikaya rongo rwa Ntemene tuli majani twikaya rongo rwa Ntemwene tuleja thina ye nyinge muno tugitira njirene yeji muthiene bariromba tongeria bonthe kuija kuba gwatambaru gutigira njira yeje ni kwagira na yumbe gukanduka yumbe gwitirika ni ngari cia mithemba yonthe twina thina nyinge aja antu aja nuntu bwanjira antu bawendi bubwaga nyokethira toko munene jaba twathurire waigwa na nkoro wendo njo tutethie njira kende komba kuna na ngari na bikibiki getairo tukomba gwita ngugi cietu andi bati turuga twa antu bakionyone MC urokeyo tutethia no tukakura tutethia no tukakura ndaba no roga tutethia no tukakura senator roga tutethia no tukakura wenda kura cietu ri ija iraiji ututethie wara ko tutethia rai ukejo turomba kura kuma wandine ya Nkwene gicigo mbunge kia southimenti nke report ratito cia Wero Juma ria kwa rieto ni mutuge kare.